اذا كان هنا voilà, on fait les deux شو à la fois. يطلع ساقيه شويه برا هكا هكا وبرا يقعدوا هيك هكا. اذا كان انت مع ال raideur الركيبات يطلعوا شويه راهو Brudzinski associé، واذا كان مع ال raideur الركيبات ما يطلعوش راهو il a raideur, il a pas Brudzinski, raideur positif, Brudzinski négatif, d'accord? كمل Kernig. تنجم تكون raideur isolé. Voilà, هما les trois signes, voilà.